Planu atu harii edifísiu foun ba Parlamentu Nasionál husi primeira lejizlatura to'o ohin loron hela de'it naran. Enkuantu orsamentu privativa Parlamentu Nasionál nian hamutuk 250.000 dólares amerikanu, inklui husi Fundu Infraestrutura nian, aloka millaun ida 400 e tal, hodi halo estudu viabilidade ba edifísiu foun Parlamentu Nasionál nian. Ami atu harii, mas la konsege. I depois lejizlatura sira tuirmai nian mós be tenta nafatin, tenta nafatin, to'o lejizlatura ida be atuál agora daudaun nian. Portantu, esforsu sira ne'e, nasa, ya. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes hateten, halo ona esforsu tenta liga ho entidades kompetente interligadu, maibé infelizmente to'o agora seidauk iha resposta husi sira. Mezmu Parlamentu Nasionál rasik hato'o ona pedidu lubuk ba governu kona-ba asuntu ne'e, maibé la iha resposta husi governu até ohin loron. No tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post ba edifísiu Parlamentu Nasionál katak, departamentu balun, biblioteka, inklui bankada balun, uza de'it cubby house, hodi hala'o servisu durante tinan barak ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.